Msiebe gode yekerenyo muskie Jeremio Ngaro nigecokirie mitinye tane yoka gesachoro tuguno msiebe gode yo nigorera kwanire miroberi ya magendro hayo haikiranire ise yoburaigwa ye nabaiga magendro hayarachi wekirani ase gode yo egati ya magendra yo nokwaga chokwe birasi obia ECDA amache na boigo chipara ukwana na barali korwa ikonge hime ye gode yo iye kutoka sebunge ya North Mugirango boigo Ngaro nere nigairire chingake chaso ukwana rubu yabo kubwata chikura asate birubuno mubaro monene hoisewe sokya kubwata chikura igo mugusi harachi koba ase map yokonyoro botenenku wense Ebirasi we have one ECD on education. Now I've identified as a binde biachakire, binde bigendrede, and identify back and avekire budget for 2026-27 ngaitugoji kogenda. Na nyodrenga ji deficiency arenge, I'm addressing the deficiency, na ende toko enda 2026-27 budget year, abirasi mbire togoji kwa gacha na ende. Ekera toko enda igoro ya amache bono igabuna tolega on Friday and Thursday na igora amache muna bono kiamugake amache nata etegocha nte tego check nyoni jisoko jirje akambura kagatu etenkanga ina bantu baitu nkorozi tori amache nyoni chindoche nyaka wachiko bororo chibara nacho the key development partner as obo already tinto enda tukuigura chindo chibara cheito kuna ikonge chibara ngaibere na identified na cheire contract nyaka wachiko kolegas chibara ebare kogenda uchinyawro mate ebare kogenda chichuma tayari paka chichuma on Thursday tractor jarengo amache na arwete kurunyesi orogoro ikarata ngake chibara kerato kuikana ende nyoe na iga kurenderie chieri ebara tayari igere almost being complete ebara ke amate kuruge kendo gochinyandrema igero almost 65% done ebara chibara goeta twarosiri nene ndogende koros embura neregerete angatwa kor yote gukwana igoro ya Nyamira na Kisii one yote tagite tutware Kisii tutagite Nyamira tutware 1.6 million chikura na Kisii etware 2 million tayari otogotwara 3.6 for Fred Okengo Matiang ekatoko endas chikura na kituta etenga pa muraba itu basoke pi abangina basoke kero munta soka bwate kura na inga toko genda nga twanyore chikura kurugusi 3.6 million then we are home and dry togenda isiko gosuma kurweza abantu nyaka batoko ba ekera go jabona paka se wodi yane paka nyoeni goro na tioterereti abantu nyaka bakubwata korugoro kurumuisonde gotiotereri torenga inki abantu baito nyaka bakubwata jikureji bon naende ngosaba aba chief tubwaterane twangu ya batara tware bibande batware bibande bagokora kubwata bibande bacho babwate chikura kara chikokonya abantu 1.1 ngokonjira abantu per capita ekero sense statistics jiko irua sense ngima n'abantu rwa statistical nkubanga kire ngakia mwanto nyaike nyorekyo ngakia abantu bakonyakonyora eshia yobotene nkubwense ekyo ekenage konyanga kero chitwane manyere ngachikura irenga kire bantu barenga bare nyono obotene nkubwense botene nkubwe county ngo manya bare ng'abantu baraiga nabange baigwendagere naniga